Lama. Kenapa, cuy? Dompetku ketinggalan. Terus gimana? Ya balik ke rumah ngambil dompet dulu. Tenang, nggak usah panik. Ada Mas John. Maksudnya? Kamu tetap aja makan bakso yang banyak, biar Mas John yang traktir, Mas John yang bayarin. Serius? Bercanda kau? Ya, soal perasaan mana pernah aku. Nih, yang mana hitam? Iya, saya tahu, dipegang sepedanya. Kau mau tahu apa yang kusuka dari kau? Nggak tahu. Kalau aku panggil cepat kali kau datangnya. Pasti dong. Kau mau apa? Sebentar, aku mau update status. Bahagia itu kalau sudah bisa bikin cewek seneng. Apalagi aku seneng ceweknya. WK, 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 sekakak. Ah, sudah Bang John, lama kali. Ini udah lapar nih, ayo ke tukang bakso. Ayo. Silakan. Sudah. Kau mau tahu apa yang kusuka dari kau? Nggak tahu. Kalau aku panggil cepat kali kau datangnya. Pasti dong. Kau mau apa? Sebentar, aku mau update status. Bahagia itu kalau sudah bisa bikin cewek seneng. Apalagi aku seneng ceweknya. WK, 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 sekakak. Ah, sudah Bang John, lama kali. Ini udah lapar nih, ayo ke tukang bakso. Ayo. Silakan. Sudah. Ada, Di? Ada, Ji. Mana? Lu kagak bawa apa-apa? Lu, Ji. Ada, tapi saya bingung. Kenapa lu bingung? Bingung, Ji, banyak mereknya. Saya nggak tahu Pak Haji mau yang mana tuh. Lu masuk aja. Lu pilih dah yang mau lu beli. Yang mana aja, yang penting hitam. Ya tuh ah. Pur. Iya. Kemarin si Ojak sama si Ratna mau kemana? Wah, Pak Haji tahu aja. Iya. Tahu dong. Kan ada yang ngomong. Oh. Jadi gini Pak Haji. Si Ojak itu ngajak Mbak Ratna ke rumah uminya di Depok. Iya. Makin dekat aja ya sama pelaminan. Amin. Mudah-mudahan ya Pak Haji. Iya. Din, tuh lihat si Ojak. Udah mau kawin 2 kali. Lo sampai sekarang belum. Pak Haji kagak usah ngomong gitu. Saya kagak mau dengar. Iya. Lo mau kemana, Din? Iya. Bang Udin sensitif, Pak Haji. Iya. Maaf, Ji. Kenapa lagi sih? Warna hitam ada, mereknya juga beda-beda, harganya juga beda-beda. Saya teh takut salah pilih atuh, Ji. Ah, ribet banget sih, beli sini aja. Apa gua bilang? Lu aja, Rod, yang beli ke sana ke dalam. Ya belum. Lu, Ji, mendingan ikut masuk aja atuh. Jadi Pak Haji bisa milih mana yang Pak Haji suka tuh. Ayo, Em, pegang, Em. Lah, gua ditinggalin enak aja lu. Lama. Kenapa, cuy? Dompetku ketinggalan. Terus gimana? Ya balik ke rumah. ngambil dompet dulu. Tenang, nggak usah panik. Ada Mas John. Maksudnya? Kamu tetap aja makan bakso yang banyak, biar Mas John yang traktir, Mas John yang bayarin. Serius? Bercanda kau? Ya, soal perasaan mana pernah aku bercanda. Maksud aku soal traktir mana pernah aku bercanda. Baik kali. Baik kali kau. Yaudah. Ayo. Kang, maaf. Maaf kenapa? Ini Kang, mobil semencornya belum datang. Kamu udah telepon apa belum? Belum, Kang. Masya Allah. Ya udah sebentar, saya telepon dulu. Iya, Kang. Kenapa, Kang? Ini pulsa HP saya baterainya habis. Pinjam HP kamu. HP saya? Iya, HP kamu. Buat nelpon tukang semencor. Ya. Wah, sama, Kang. HP saya juga nggak ada pulsanya. Masya Allah, Endi. HP kamu juga nggak ada pulsanya? Iya, Kang. Udah nih, beli pulsa. Sekalian isiin HP saya. Ya, baik, Kang. Kerja! Ya. Ya. Ya mau kemana? Nyari si Udin. Lu ngeliat, Jak? Belum lihat. Kemana tuh anak ya? Nya udah nyari di warung kopi. Belum. Kalau di warung kopi kagak ada, coba ke cucian motornya Cimot. Ya udah dah, Nya cari dulu ya. Iya, Nya. Bur! Cang ijo! Cendol manis! Bur! Cang ijo! Cendol manis! Dingin! Wih, siang-siang jangan teriak-teriak. Bubur, Pur. Sorry, untuk kali ini gue lagi pengen yang adem-adem. Pas, Mas Pur. Minum cendol manis dingin. Boleh, satu. Sip. Jangan parkir sini. Ngalangin bangku gua. Sono. Gue parkir di atas gerobak lu. Biar gedes. Beli kagak lu. Permaisuri gue nelfon. Assalamualaikum Permaisuri Sarah. Iya, waalaikumsalam Mas Purno. Purnomo. Iya, Mas Purnomo. Sar, tadi siang kamu makan pakai apa? Makan nasi pakai ikan. Oh, ya udah, nanti gue mau makan nasi pakai ikan juga. Mas Pur bisa nelfon aku sejam lagi nggak? Aku mau bikin laporan dulu ya. Oh, iya. Ya udah, sekarang kamu bikin laporan aja dulu, konsentrasi kerja, nanti gue langsung ke sana. Hah? Mau ngapain? Ya jemput permaisuri gue lah. Ih, dasar, ya udah. Ya udah, Bang Jaja lari-lari sambil marah-marah. Selamat bekerja Permaisuri Sarah. Cendolnya Mas Pur. Oke. Pur, lu tiap hari jemput Sarah? Iya dong. Namanya juga pacar. Ya udah kayak pangeran sama permaisuri gitu. Pur, si Sarah kan cakep. Ntar kalau ada yang suka di kantornya gimana? Ya lu jangan ngomong gitu.